Me llamo Gaspar Escobar y voy a explicar la caja de Paldea y las... O sea, mira, es muy bonita. Nunca abrí una de estas. Ahí, era así. Oh, miren, miren, miren. Oh, primero comenzamos aquí, mira. Acá está... Ay. Acá están los Pokémones. Acá está Sprigatito. Acá está Ronaldo. Y acá está Patrol. Vamos a dejarlo acá al lado. Y sacamos en la caja esto. Creo que hay algo aquí. ¡Oh! Una carta fular. Son hartas cartas fular. Vamos a dejar la cajita acá. Acá. ¡Ay, ya! Acá está la cartita fular. Acá vamos a dejarla. Un Pikachu. Un Pikachu que estaba acá. Es como Andistress. Es como un Squishy. Vamos a dejarlo al lado del Pikachu. Acá está el cuadernito del Pikachu. Las pegatinas. Las pegatinas. Acá está la moneda. El Sprigatito. Pikachu. Sprigatito. No me acuerdo el nombre. Y también ese. Traen las pegatinas. Acá vamos a dejar las pegatinas al lado del Pikachu popular. Se acabaron. Ahora toca las cartas. Hay 6 cartas. 1, 2, 3, 4. Ay, me emociono un poco. 5, 6 cartas.